Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕ нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий хайад райста Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы пленарон ӕмбырды. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ацы бонты ам фембӕлдис Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы зындгонд политиктӕ ӕмӕ бизнесментимӕ. Федта иуыл стырдӕр ӕмӕ хъомысджындӕр куыстуӕтты стендтӕ. Бибылты Анатолий ма фембӕлдис ӕмӕ ныхас кодта БТК-группы генералон директор Георгий Драчевимӕ нӕ республикӕйы ацы куыстуаты хъомысӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕхсӕз спортсменӕй фондз бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Не мбӕстаг боксертӕ дӕр хайад райстой Алагиры уагъдцӕуӕг турниры боксӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй турниры хайад кӕй райстой 168 боксеры Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй. Ӕвзонг спортсментӕм дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Уыдонӕн сӕ тырнындзинад у ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзаутӕ суӕвын ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъы нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Спортсменты мах баййӕфтам тренировкӕйы рӕстӕджы. Ам спортсментӕ сӕ тренертимӕ сӕ рӕстӕгӕй иу уысм дӕр дзӕгъӕлы нӕ сафынц. Уымӕ гӕсгӕ нын галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕнынц сӕ спортивон ӕнтыстытӕй. Дыууын ӕхсӕзӕм мӕйӕ дыууын фарастӕм мӕймӕ Алагиры уагъд цыд боксӕй ӕвзӕнгты хсӕн ӕхсӕнад «Динамо-йы» Цӕгат Ирыстоны регионалон хайады ӕхсӕзӕм турнир. Ерыстӕ ӕрӕмныхгонд ӕрцыдысты сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бынмӕ немыцаг фашистты ныппырх кӕныныл 75 азы сыххӕсты бонтӕм. Турниры хайад райстой 168 боксеры Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй. Хуссарирыстойнаг боксертӕ сӕхи равдыстой аккагӕй ӕмӕ ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕхсӕз спортсменӕй фондз бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Уыдон сты Гӕбзиты Гурам, Багаты Мурат, Гуыцмӕзты Георги, Цхуырбаты Олег, Хаситы Сослан ӕмӕ дыккаг бынат бацахсӕг Гӕбӕраты Ирбег. Фӕхуыдтой нӕ Алагирмӕ соревнованитӕм, акодтон уырдӕм ӕхсӕз сывӕллон ӕмӕ уыцы ӕхсӕз сывӕллон ӕрхастам фондз первый места мӕ второй места. Чӕх равдыстам нӕхи сывӕллӕттӕй довольныйӕ баззадтӕн. Цхуырбаты Олег фыццаг хатт иста хайад республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты ӕмӕ йе нтыстытӕй баззад райгондӕй. Ӕвзонг спортсменмӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Хатыдтӕн соревнованиты лагеры ӕмӕ рамбылдтон. Ӕмӕ джах тренировкӕтӕ нывӕйын байдӕн ӕзӕлы, нӕ тренерӕн джах кӕсы. Ӕмӕ косӕн байдӕм, уӕд алы хатт дӕр рамбулын байдӕм. Мӕн здӕхтӕ цӕттӕ кӕндзӕн мӕхи. Ӕвзонг боксертӕ афтӕ тренировкӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ тырнындзинад у ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Цӕттӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕмбулдзыстӕм стырдӕр турниртӕ. Махӕн ис джах командӕ, алхатт дӕр осӕн байдӕм ӕмӕ рамбулын байдӕм. Ӕвзонг боксертӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕнтыстытӕ сӕ къухы ӕфты сӕ тренеры фӕрцы. Уый сӕм бары ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны алы хатт дӕр. Ерысты рӕстӕджы уый уыны, ныхмӕлӕуджыты лӕмӕгъдӕр бынӕттӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ амоны, куыд тох кӕнын хъӕуы, уый. Ӕз астӕн Алагирмӕ фӕндзӕм хатт соревнованитӕм ма рамбылдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз фӕцыди. Тренировкӕтӕ-иу нӕ тренер тынг хорз йӕ хъус дары, сӕттӕ-иу нӕ кӕны, ошибкӕтӕ-иу нын раст кӕны. Мӕ фӕнды ноджы хуыздӕр сӕттӕ кӕнын мӕ соревнованитӕм цӕуын. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы командӕйӕн кӕй фылдӕр кӕны сӕ майдантӕ, кубокты ӕмӕ грамотӕты нымӕц. Тренер нын йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕхиуыл кусынц ӕппыныдзух, нысанмӕздӕхтӕй. Обычный древка у обычный древка, мӕнӕ древка усес дошибка рост кӕныс. Вейнен бойден сойнавой тамидахиошан бойдан мастеву шинаваен бойдо ви шан бойдан фӕстӕм ордам сойнавой фӕстӕмӕ ношибка рост кӕнын бойдан мата дортаро шан бойдан. Мӕ ужизынын бойдо сывӕллоныл дӕр срости исты фӕивтон, ӕджы фӕивтон мӕ дортар ношибка рост кӕнын бойдан. Ерысты фӕстӕ спортсментӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы цалдӕр улӕфты бон. Фӕлӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бокс кӕнын афтӕ уарзынц, ӕмӕ дыккаг бон дӕр райзӕрдӕ ӕрбацӕуынц тренировкӕтӕм. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, уым ирон туг дӕр ныккалд. Ирыстоны нӕ баззад ахӕм мыггаг, ахӕм бинонтӕ. Фыдыбӕстӕйон стыр хӕст йӕ дӕрзӕг армӕй кӕмӕ нӕ бавнӕлдта, уыдис ахӕм бинонтӕ, хӕстмӕ цыппар-фондз фырты чи фервыста. Иу ахӕм бинонты тыххӕй у журналист Лохты Джамбулат ӕрмӕг. Амонджын бинонтыл нымадтой Знауыры районы Малдайы хъӕубӕстӕ Ӕлборты Васил ӕмӕ йӕ цардӕмбал Литӕйы. Уыдон схъомыл кодтой ӕмӕ адӕмы рӕгъы ракодтой сӕ цыппар фырты ӕмӕ иу чызджы, цыппар сагсуры, цыппар хосдзауы, цыппар ныфсы. Сӕрыстыр ӕмӕ буц уыдысты сӕ фырттӕй ныййарджытӕ ӕмӕ рухс царды фӕндтӕ кодтой. Лӕппуты хистӕр ӕрхаста бинонтӕ ӕмӕ бацис Метыхы хъӕуы Тадтаты мыггаджы сиахс. Иннӕ ӕфсымӕртӕм дӕр уыдис царды хорз фӕндтӕ, фӕлӕ уӕдмӕ ныннӕрыдис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ Ӕлборты бинонтӕ дӕр иугай фервыстой фронтмӕ сӕ цыппар фырты, сӕ цыппар дарӕджы. Фыццаг хӕцӕг ӕфсадмӕ ӕрсидтысты Давидмӕ. Уый немыцаг фашистты ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодта Цӕгат Кавказы ӕмӕ Сталинграды фронтты. Цалдӕр хатты фӕцӕф ӕмӕ-иу куы сдзӕбӕх, уӕд та-иу фӕстӕмӕ йӕхи арвитын кодта тохы быдырмӕ. 1943 азы Сталинграды сӕрыл тохты Давид мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис ӕмӕ йӕ кадимӕ баныгӕдтой ӕфсымӕрон ингӕны. Уасилы дыккаг фырт Исахъ та знӕгты ныхмӕ тох кодта Керчы ӕрдӕгсакъадахыл ӕмӕ иуахӕмы фыдгулимӕ ӕнӕмсӕр тохы уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмардис. Ӕртыккаг фырт Никъала скъола каст фӕны фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы педагогон ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ уый фӕстӕ куыста ахуыргӕнӕгӕй Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд уый дӕр фӕцыдис хӕстмӕ ӕмӕ дзы йӕ сӕр байсӕфтис. Ӕфсымӕрты кӕстӕр Григорий дӕр рӕвдз уыдис ӕфсӕддон хъуыддагмӕ. Скъола каст фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы аэроклубы ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд фӕцыд тохы быдырмӕ. Хӕсты райдианы арӕзт ӕрцыд Урс денджызы флотили. Уымӕн йӕ сӕйраг базӕ уыд Архангельскы. Авиаци хайад иста Урс денджызы развӕдсгарӕн атахтыты. Афтӕ ма хъахъхъӕдта Архангельскы порт ӕмӕ Двинайы донбакӕнӕныл цы конвойтӕ цыд, уыдоны. 1942 азы знӕгтӕ сфӕнд кодтой Архангельск басудзын. Горӕты сӕрмӕ зилдух кодтой фыдгулы хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ сын махуӕттимӕ бацайдагъ ӕгъатыр тох. Уыцы тохты хъӕбатырӕй фӕмард Уасилӕн йӕ цыппӕрӕм фырт Григорий дӕр. Хӕсты фӕстӕ дӕр ма бирӕ азты фенхъӕлмӕ кастысты Ӕлборты Уасил ӕмӕ Литӕ сӕ хъӕбултӕм, фӕлӕ сӕ хӕсты цӕхӕрӕй ничиуал ӕрыздӕхтис. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст бирӕ хъизӕмӕрттӕ ӕрхаста ирон адӕмӕн дӕр. Хӕстмӕ фӕцыдысты бирӕ хӕдзӕрттӕй, фӕйнӕ, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар хӕстоны, ӕмӕ сӕ фылдӕр нал ссардтой фӕндаг сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Абон махӕн нӕ редакцимӕ ӕрбацыдис Хӕрисджыны хъӕуккаг Дзӕгъиаты Зауыр, уымӕн йӕ фыдыхойы лӕппутӕ цыппарӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтты. Фарастазы ссыди хӕсграйттавад. Мады хӕст ма кодта иугай. Уыдысты ахуыр иуылдӕр. Хистӕр куыста ахуыргӕнӕгӕн, иу джуди лучи. Мӕ та Цъинагары куыста уӕлдӕр ахуыргӕнӕгӕй. Гыццылтӕ нал уыдысты, уыдон иу джуди фӕндзӕм азы гуырд. Иннӕ ӕвдӕм, иннӕ фарастӕм, иннӕ та иуӕндӕсӕм. Афтӕ фӕд-фӕдыл уыдысты иуылдӕр. Хӕст ма ацыдысты. Эни мӕ фыд афтӕ зыдта. Мӕ цыппар хӕрӕфырттӕм уӕлдай мӕ дам сӕ хӕст ма кодтой. Мӕ дам джиудӕ не здӕхт, ен дам мӕ хо кӕд кӕнджи мӕ скӕнджи. Казане ӕнхъӕлмӕ фӕкасти, хӕст куы фӕсивӕд, фӕлӕ цӕугӕ не здӕхти мӕ. Афтӕмӕй фесӕфтысты. Иахӕм уыдис сӕ хъысмӕт Знауыры районы Малдайы Ӕлборты Уасилы цыппар фыртӕн. Хӕсты быдырӕй нал ӕрыздӕхтысты Давид, Исахъ, Никъала ӕмӕ Григори. Лохты Джамбулат, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Турниры призтыл тох кӕнынц дыууын адӕймаджы. Нӕ горӕты уагъд цӕуы Гобозты Валерийы рухс номарӕн турнир шахмӕттӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцӕудзӕнис райсом цыппӕрӕм майы. Шахматисты цӕттӕдзинадӕн абон иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Нӕ республикӕйы шахматты федерацийы хъӕппӕрисӕй нырдыккаг хатт Цхинвалы уагъд цӕуы зындгонд шахматист, ӕхсӕнадон архайӕг, поэт ӕмӕ журналист, шашкӕтӕй Советон Гуырдзыстоны чемпион Гобозты Валерийы рухс номарӕн турнир шахматтӕй. Уый официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ раныхасы шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй Валерий бирӕ сарӕзта республикӕйы ацы спорты хӕдзы размӕцыдӕн, уӕлдай хъусдард дардта рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн уыдис Георгий дӕр. Я хочу сказать, что Валерий Леонтьевич, он очень много сил вкладывал в детей. Именно поэтому мы сделали турнир не только среди взрослых, но и среди детей тоже. Я очень хорошо помню, как после войны в тяжелые 90-е годы Ил повозал помещение на Нодис, и он регулярно приходил туда, мою плитку мы занимались. Вот это был, ну, это можно было сравнить с подвигом, потому что возал Тетти и постоянно шли тренировки, и регулярно он приходил. И вот его вклад в шахматы Южной Осетии, он очень велик. Я думаю, что его заслуги, вот я сейчас не говорю в области журналистики, или вот он писал Гадеты Сыкальна, фестомонография. Я сейчас даже не говорю про это. Именно в области спорта, по-моему, сейчас еще до конца не оценены. Гобозты Валерий ӕгӕрон уарзт кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йыл ныффыста бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдонӕй цалдӕр бакастысты паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ. Турниры байгомы мыггаджы номӕй раныхас кодта Гобозты Станислав. Я приятно удивлен, что у нас в Южной Осетии шахматы так популярны. И зная своего брата, которого уже нету, к сожалению, с нами, я уверен, он бы порадовался, если бы он это вот все увидел, что вот здесь дети, взрослые занимаются шахматами, и шахматы не именно из-за того, что вот этот турнир под его именем, а просто то, что шахматы здесь, в Южной Осетии, развиваются. Ну, от нашей фамилии большое спасибо организаторам этого второго уже мемориала. Йе фсымӕры ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй турниры хайадисджытӕн ӕмӕ организатортӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Валерийы хо Ляля. Тынг бузныг дӕн, турнир чи сорганизаци кодта, хайад чи исы, чидӕриддӕр нӕ рох кӕны Валерийы ном, уыдон, ну, для меня это очень важно, что его не забывали. Придавал очень большое значение, что дети занимались, увлеклись шахматами. У него наставника у самого никогда не было. И ни по шахматам, ни по шашкам. Ну, было большое достижение, когда поставили. Ну, кто увлекается, тот знает, что есть русские шашки, есть стоклеточные. И по стоклеточным шашкам в 1977 году он стал даже чемпионом Грузии. А среди грузин стать ну, в советские времена чемпионом, это тоже было, по-моему, большое достижение. Турниры хайад исынц дыууын адӕймаджы. Ахуырдзауты хсӕн ерысты сӕ цӕттӕдзинад бӕлвырд кӕнынц 12 ӕвзонг спортсмены. Хистӕр кары спортсменты хсӕн ерысты та турниры призтыл тох кӕнынц аст шахматисты. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ фӕбӕрӕг уыдзысты райсом 4 июны. Уӕд уагъд ӕрцӕудзӕн се схорзӕхджын кӕныны церемони дӕр. Хуриты Батрадз, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 4 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕв 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3 ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.